Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул, нацисен рейтингӗ, ӗҫлев ӑслӑлӑхӗсене хута ярасси тата ытти ыйту тавра паян экономика тата инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерессипе ӗҫлекен канашсен пӗрлехи ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫак мерӑсем пурте Чӑваш Ене укҫа-тенкӗ илӗртме пулӑшассине шанаҫҫӗ. Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул проект пирки Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Владимир Филиппов каласа пачӗ. Мускав-Хусан магистраль Чӑваш Енре Етӗрне, Муркаш, Шупашкар тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсемпе иртсе кайӗ. Пассажирсене лартмалли тата кӑлармалли икӗ пункт йӗркелеме палӑртнӑ. Вӗсем Шупашкар станцийӗ тата Етӗрне районӗнчи Полянки пункт пулӗҫ. Маршрута палӑртнӑ пулин те малтан ӑна геодез инженерӗсен тӗрӗслесе йӗркене кӗртмелле. Маларах йышӑннӑ маршрута икӗ уйӑх каялла ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Магистраль Етӗрне хулинчи пурӑнмалли ҫуртсенчен тӑватӑ ҫухрӑм аяккарах вырнаҫӗ. Халӗ вара специалистсен Шупашкар чарӑнӑва тӗплӗнрех палӑртмалла. Вӑл Шупашкар районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗнче вырнаҫӗ. Ҫакӑ станцӑна республикӑн тӗп хулисемпе ҫыхӑнтарӗ. Магистралӗн тепӗр лайӑх енӗ – строительство вӑхӑтӗнче хушма 5000 ӗҫ вырӑнӗ уҫӗҫ. Кайран кунта ҫиччӗре яхӑн ҫын ӗҫлӗ. Экономика министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Владимир Аврелькин нацисен рейтингӗнчи инвестици климачӗ пирки калаҫрӗ. Ҫак кӑтартура пирӗн республика А ушкӑна кӗрет. Ҫапах предпринимательлӗхпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем те пур. Усламҫӑсем тӗрӗслевсем нумай пулнипе кӑмӑлсӑр тата бизнес уҫмалли пулӑшусем ҫинчен информаци сахал. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Александр Петров.